spare glán ní stamil le feicáil agus las an spare sús le an aurora ar bhí sé absolútely dó credit. Fáilte an seo go dtí Iceland tá mé féin Donald Gleachan agus má partner in crime Graham Pollard an seo agus tá de Cortún na Northern Lights. An cé cúpla látam tréis go láirtamán dhéanamh rinne beag nach 7 óra réir ar bóthra ú fásach a go túsan is a túisgurt an tír agus tá just tír céimhír an waterfall seo. Sús an ihe inis a ceann an fjords. Fós níor tháinig mu déana aurora díreach chuúpa nó méid sin a tháinig mu an céidíthe ach tá na scamal a brisú sús so ceapam go méid chance agan iad eáil an nocht. Bhí ihe ionta agan do aurora ar air las an spare sús just díreachú sé an taobh seo léir trasna go dtí an taobh eile. San áit bhfuilmid tá mod taobhaiste do 5 míle ón Arctic Circle, so ceapan féin go chun le an áit. So tá mod stopíadis ar a taobh an bóthar mar tháinig muid an sléibh seo. So tá naimseoir brandú go más tá chun géaníocht faoi sús an sin. Ag an pointe seo tá chun stoppa chuir le an siúlóid. Tá píosa dearnach rud an searach níl bút sí ceartagaí nó rópaí nó aon rud chun taobh ús é sin, so just ceapan muid Cortún stoppan is. Ach tá na roiir go sús an seo just do creidte tá na sléifte, tá na fjord taobh hir dún, tá sneachta an agus tá sé an fór. So tá mo tréis stop ar taobh an bóthar chun thóg timelapse na sléifte atá taobh hir dún ach bhí disaster agamsa, tá mo camera taréis bhil bás tá shutter imithe air ní osclaíonn sé ceart, so ein green graph a thóga mé bhí lína dubh ag bun na green graph. Is sin an camera bhí muid úsáid chun dhéanamh na timelapses ar an aurora. So tá seans má ón pointe seo ní bé an ach green graph an eile fáil. Tá an díomh má oiríonn cinnte bhálinn a bheith an fáil timelapses ceart an aurora ach leanam muid a ráid le an stuff atá agin ní déanann siad timelapses ceart. Ach déanam muid iirecht lena camera atá fós beo. So sin deire le an turas don céad leat an turas bé fí an eile le teacht ón darna le i gceann teachta le.